Ший мотт безар, цун лоархӀам кхетабар хӀара къаман сага тӀадилла да из декхар. Из уйла дешархошта декъе йоаржаеш, укх бетта белгалдоаккхаш долча гӀалгӀай метта, литературей декаде тӀаийца мероприяти дӀайихьар Наьсарерча лицее. Цига хилар тха съёмочни тоаба. ГӀалгӀай метта хетаяь декада дӀаяхьа лаьрхӀар Наьсарерча лицее дешархоша. ХӀара шера лакхлуш доагӀа цу юкъе дакъа лоацача наьха таьрахь. Тоалуш боагӀа дӀакхухьача программай чулоацам. Еррига литературни сайранаш, конкурсаш, викторинаш наьна меттала хул укх дешара заведене. ХӀаравар дакъа лаца лоӀам болаш ва гӀалгӀай мотт лорабара хетаяьча мероприятешка. Къаман вахар, цун къаьстта белгалонаш, исторически никъ, культура, йовза наьна меттага гӀолла, хьай дай Ӏадаташ лархӀа яхача дешашта товш еш я таханара мероприяти. Хьалха шоаш терко еш хиннар тахан дайзар вӀаший дистар къонача хьежархоша. Са йоагӀий оаха михо ботбаь баӀ санна хьоггехьа. Со раьза я Мухьаммад-Аминагех. Вайна байнаш бола гойтам вайна бӀаргадайт хьалхарча наха леладаь хинна эздели, яхьи. ТӀаккха вайна хьахьокх хӀанз, хӀанзара ха хьатӀаеначул тӀехьагӀа наха лелаеш йола харцо. Наха шоайла боацаш бола барт, шоайла йоаца яхь. Цох ала йиш яц, хӀара саг шоайла яхь йоацаш, шоайла безаме боацаш бац аьнна. Ну, цу юкъе дукха кхоач. ХӀара ден-ден дукха-дукха хул. Из бахьан долаш ала безам ба шоай даьшка, наьнашка, шоай берашка хьажа. ХӀара дешархочо лерт пайда эца болаш, берригача мехка каст-каста дӀакхахьа еза укх тайпа мероприятеш аьнна хет гӀалгӀай метта хьехархочун ЧӀемхилнаькъан Раисайна. Сона хетар фуд аьлча, укх тайпара мероприятеш вай дешархошта, вай наха юкъе дӀахьош хилча, цу меттацара хийра хила йиш яц, хургьяц. Вай даьша леладаьча беса хьаьша тӀаэцара гӀулакх, из дола хӀама тахан гойтамча дар тха, из вай даьша мишта леладаьд, тахан малагӀча хьале латта, дӀахьокха, из дешархошта дӀахазийта, цох цар уйла яйта, из нигат долаш оаха вӀашагӀъелла мероприяти яр са ер. Вай къаман дикагӀа дола Ӏадаташ дегӀадоаладе дика бахьан да гӀалгӀай метта декада. Дударнаькъан Диана, Белокиев Асхьаб, «Керда хоамаш».